Oras madhita salub na manginang. Kuriana hinahulongan ni Tuhan Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Naung pungu di parmingguonon, di parmingguon, parningotan di parmulaan, panopaon ni debata di portibion. Sinodangan ni tema, paloas mamian hati goran, dohot hadameon. Tapatu pado acara parningotan, panopaon ni debata Jahoba, tahun 2022 di Sadok Portibion. Alani tamasuhi ma parsaurata, rap dohot tuhata, marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nung nga di pabotohon ibana tuho alejolma, manang ahana denggan, jala manang ahana ni luluan ni Jehovah siako. Ima na mangulahon sabing, dohot holong ni roha, dihabasaon jala marpangalaho haserepon maradopod debatam. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hupangido hami tuho sailehon matuhami to dini hasitongan dohot dame asa takas huboto hami nasa lomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita.
hinaholongan, tangihun hamuma pati ni debata di minggu sadarion, imana tersurat di konvensi HKBP tahun 1926 pasal 5. Taringot tu kebudayaan dohot lingkungan hidup. Tahapor seai jala tahatidak kodo di topa debatado jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaon na di portibion. Iba na do napuna sude na mangalehon hangoluan tu sude na tinoppanay. Inganan pangulaon ni jolmai ima darat, laut, dohot hajak kajang. Dileho debatado huaso tu jolmai, lau paulihon portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Dilehon ibana do parhatan, uning-uningan, parhinalwan, kesenian dohot parbinotoan, songon ula-ula ni jolma, songoni aturane lahu mamuji debata, dalam lahu pauliulihon dohot pajagadhon parsaoran ni jolma, asal lampatar marbungaran harajau ni debata, marhite kebudayaan na. Alai situlah do kebudayaan na marlauk hasipele beguon, dohot na maralo tuhata ni debata. Ulau ni Yesus Kristus paluaho jolmai, nasa natinopai songon portibion sadiri. Marhiteon tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma, panguluhon sude natinopa ni debata. Asa boy ibana mangula, hipas dohot marhasonangan. Taalo do aka usaho na manigai lingkungan, marhite na manutungi dohot manabai hau, ditobak manang diharangan. Taalo do aka usaha na mangalitohi aek dohot awang-awang, nang aek panirisan, na marisi rasun sian aka pabrik-pabrik, marhite na sumangaturehon halalahoni aek panirisani, dohot pencemaran udara. Pola tahema negai aek si inumon, dohot parhosaon ni jolma. Paheba pesalmen 104 ayat 1 ayat 20. Pangukapo 22 ayat 1 ayat 2. Ima sahana. Atong rak mangidugogo mahita lau mangulahon na hubar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na hubar tu pati mi. Amin. Mare dehita. Di bagasan uduk serep ni roha, tatopoti madosata di adopan ni debata. Ale Tuhan debata, amanami para si roha na marpungu dohami martangiang di adopanmu.
Dada alani hasitongan nami, alai alani asini roham nagodangido. Asima roham, marpamuati maroham mida dosa nami, nagodangi. Sai sungguli maroha dohot pikiran nami, asa hutinggalhon hami nasa pangalausion nami nagodangi. Asa mengulu hami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan bebata sitau palangi dongotan. Juk dohan nilalap maradupun akan atinopam nasi. Masa juk hami lalap holan memikirhun jol masabi. Asiroha, saya sama dosa nami. Hinauli ni natinopam. Ale debata, podo mual ni hanguluan di sude natinopami. Lehon mahadameon tu saluhut natinopami. Ale Tuhan bebata, pangalau ang puson ni Jomar Ido, nagabibusir di hasisiga ni natinopam. Akang harum mengalam sudas, laut, sungai na menaduri akan neraka. Aka pahapahana pe dan adong bebas sungai. Porti biope dong alam tumokmo. Asima roha, saya sama dosa nami, naso menjagahon hinauli ni natinopam. Ale Tuhan debata, podo mual ni hanguluan di sude natinopami. Pasuang mahanguluan di saluhut natinopami. Ale Tuhan dibata, cucu doro akamara di namumuliahan. Logo niari, dolok nama sursur, mohop niari, aik magoda, dohot lama asas. Sudir nabi alani hajahatom, dohot halang busonam. Asima roham, saya sama dosanam, naso majagahon hinauli ni natinopam. Atong tabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehova, nung ngapola hupasisi pangalausim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mula mahotu au, ay au dosi paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Aredeita. Hatani debata turpuk diar minggon imana tersurat di Filipi sada mamukasian ayat 20 sada saat rode ayat 20 tajaha mamasikat soring ai Kristus dohang ulua diau jalalaba nang hamatean dua sedomano sakau malungu doau borhat asarap dohot Kristus ai dumenggan situtudoi Alai ikut dunia, bisa
jala makaposi kubotoma mia doa jala tinggal rap dohot hamu sude lau patibul jala pahisa haporsean muna asal tu barita nauli ni Kristus mapahubar hamu parsauran muna asa huida di hamu dinaroi ahu manang hubege taringot tu hamu tagan padau-dau dope paboa nahot hamu pajongjong di bagasan hasadaon ni todi jalarap marukil marsada ni roha maka porseai barita nauli ai pola dia sini rohahon tuhamu marsitaonon humoko Kristus dada holan nama kaporsea ibana jala dihamudo noaing parukilon ngauni idamuna di auna jolo jala nabinege muna noaing taringot tuau ima sahana martua doakan atumangihon hata ni dibata jala na upeopsa amin maredeita tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon rak mahita madok au porsea dibata Jehovah ido amma pargogo na suatu dosan na tumapalangi dotano au porsea Yesus Kristus anak dibata Jehovah na sasadai imadati dubuni si Maria nagabe-gabe siatur di perbadia dorang semua Ilo tuhata mau na bernik nang kumahan 100 nama kita kaja lebana dihau pinursilang na tua tuban lutur uritano namulak mangul diari patuluhon naik tu surgo ahubur tu siang ni dibata Jehovah naik pargogo na surat dosa isi bayana kay mamulak sugut tu tanuhon mangul nilak na mangul dohon na mate au porsea itu di perbadia jaladong sada muria nabadia uria atau panyala Kristen apa nabadia dia sesandosa dia kai namadok mula mengulu subut dari nihal nang mate dia mengulu sudah amin tabegema lagu pujian sian kor ina Maria
Tabigema tikting ni Huriata Sadario. Serum titing namasa dikita mingguon awanginang Minggu tanggal 24 September 2027. Guarni minggu ta saderion ima minggu sapuronom dung tirina tatais lapatanna ati tul sadaun ni debata do topik minggu dipasuang Jahoba inadingganan ni ngolu ni dolma titing namaragam parjulu pelantikan guru sekolah minggu saderion minggu tanggal 24 September 2027 di parmingguan pukul 11 WIB di Patupa Huriata do pelantikan guru sekolah minggu na niuluhon ni amang padita resort dua luhalak ima sada Anna Margareta Lubatowing dua Angel Yohanna Sibarani tolu Kita Marina Sihombing opat Bira Angelita Sinurat lima Christina Magdalena Siahan onom Rio Bayu Putri na 70 Rusliana Pasaribu Pawaluhon Pesta Natalia Sinaga napaduahon parmingguon khusus minggu ekologi Obar tu hapususon ni rapot MPS AKBP Februari 2027 nama notopon saluhut AKBP patupahon parmingguon khusus di minggu tanggal 24 September 2027 laho marningot lingkungan hidup sedunia minggu ekologi alani sadiron tapatupado minggu khusus di sudi parmingguon jaladung sidung majaha titing di jahahon ma aputusan rapot MPSI katuluhon peliat tadaholong tusitua pensiun di hari Minggu tanggal 15 Oktober 2027 di Parwohat Kuriatado Sahalak situa nanaing pensiun ima situa kolester simarmata sian wik walu mardo mutusi di hari Minggu tanggal 24 September 2027 di sudi parmingguon tapapungudo peliat tadaholong tuamang situa kolester simarmata partoding ni pilihan ima sada A sada B doho dua adorang sodamita jala pilihan tadaholong tujulu markite amplop dung sidung jamita nakopaton parmingguon minggu keluarga di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2027 di Patupa Huriata do parmingguon di minggu keluarga di Ganup parmingguon jala di Patupa do papungu pilihan keluarga markite amplop naung di Sagihon Ganup keluarga markite wik adorang so parmingguoni ima laho haporluo sudana pesta jubilium 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2022 rap sahudulan ma nasa keluarga dalam masot ma joro parmingguon
sekolah minggu. Remaja dot perguru madua. Sapasahat ma pilihan cara A, cara B, adorang jamita, jala pilihan 2 dot pilihan keluarga markite amplop di patah tudoro dung sipul jamita. Palimahon. Rit punguan ini Kamis. Di hari Jumat 1 Sabtu tanggal 20 September 2027 di Patupa punguan ina Kamis do pertangyangan rit maringanan di Lembang, Bandung. Naniruhon ni Biwerpro bertauli hutauruk. Tuhatama nama matu ulaun dohot perdalanan nasida. Kaunopon. Pangibation Uria. Di hari Jumat saat hari Senin tanggal 23 September saat tanggal 2 Oktober 2027 Borhado Napoto Burung Transiamus mengibati Kuria AKBP Piaraja Resort Piaraja Distrik 2 Silidung rombongan Diluhon Inang Padita Romauli Sian STH Tuhatama nama matu ulaun dohot perdalanan nasida. Napapituhon rapat seksi sekolah minggu dan guru sekolah minggu Sadarion Minggu tanggal 24 September 2027 pukul 10.05 WIB maringanan di gedung sekolah minggu di Patupado rapot evaluasi dot pemilihan panitia Natal sekolah minggu 2027. Napawaluhon malam nada dan dana AKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Kamis tanggal 20 September 2027 AKBP Distrik 20 Sada Banten di Patupado malam nada dan dana AKBP Distrik 20 Sada Banten. Ulauni di Patupa di Hotel Prima Tangerang Kota masuk pukul 10 WIB di pasu-pasu tuhatama ulauni bain sangat di warna. Pasiahon pendaftaran siding khusus di Patupa Huriatta do marguru laho makadidakon haporseaon khusus turuas naung marumur 21 tahun Tubidang dohot namangula Karejo di luar kota Tangerang. Pendaftaran membuka hari Senin tanggal 10 saat tanggal 30 September 2027 maringanan di kantor gereja Ruas Nataba membuka Minggu Sadarion tanggal 24 September 2027 nunga dijakon gabe ruas di HKBP Tangerang Kota Ima Amang Agus Yohanes Kultom Dot Inang Herlin Sabrina Manulang Rap Dot Sada Yanakon Naro Sian HKBP Maranata Marom Resort Maranata Marom Distrik 4 Coba maringanan di Jalan Pembangunan 5 RT Sada RW 4 nomor 75 Kelurahan Karangsari Wik Tulpul Sada NRJ 2 Tolu Sadaonom Toluonom.
pasapuluh sadahon. Danak na sorang. Di basa-basa tuatta do sada danak buru di keluarga ni amatta Moberton Situmorang. Inatta Jennita Nainggolan na di hari Senin tanggal 10 September 2027. Wiktolu energi 27 sada 5 pitusia. 2. Di basa-basa tuhatta do sada danak bawa di keluarga ni amatta John Frankie Padjaitan Minatta Melda si Hobbing na di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2027 week 37 energi 22 sada 32. Ipasdo natorasna rap dohot dak danahi. Napa 10 dahon. Ruas napida week mamuka minggu sadarion tanggal 24 September 2027 nunga pidda week amang begawan gultom dohot inang meida simanulang sian week 10 tu week 10 sada energi sada pitu sada 22. Pasapuluh toluhon. Piket bulanan tu bulan Oktober 2027 ima inang bibel pro bertauli utahuruk. Pasapuluh baton. Ucapan selamat Pardita Resort Parhalado do sudi ruas ni Huria Pasahaton. A. Selamat ulang tahun Atutubu do ulang tahun Parbogason sudi ruas ni Huria. Nama ulang tahun di Bagasan Minggon. Anggiat ma gadang umur Ipas pamatang jala tugu aportiaon di Bagasan Tuhaning. Di Susuri akaruas na di Bagasan Parsahiton anggiat manidehon tuhata ahibaron. Songonima titing di mingguta sadarion dia katiting nato di dahon hami boima tadahari ukuat cara tetak manang digital. Molorong akan hurang takas di panuratonon do di padahon boido di patakas tu parhalado di Wiktabi manang tu sekretariat ni Gredata di tiki jam kerja tadi batu-batu tuhata ma pakobasyon ni Huriata jala di batu-batu ma nang parhalado do turuas lau batu pahon akaulaun di Huria bahin sangap ni Guarni tuhata oras. Keputusan MPS Piaraja Tarutung 26 Juli 2027 nomor 22 onom strip L Sadawalu strip Tujurumawi strip 2027 hal pertanyaan Marningot Tiki Panopaon Season of Present lampiran buku panduan Madapoto Sude Pardita Resort HKBP Marhite Amanami Inanami Pareses HKBP di Inganan Nabi Sabi holong ma dihamu di Bagasan Guarni debata si Tolusada. Marhiteon dinongos matu hamu amanami inanami partoding ni acara minggu ekologi sipak geotta
di hari Minggu tanggal 24 September 2027 naro saudot tu haputusan ni rapat MPS HKBP Februari 2027 nong 1 nama dotopon na patupahotta masa hari setahun minggu ekoloi na pinahobbar tu hari lingkungan hidup sedunia na pinatupa ni bangsota tongon pertangyangan marningot tiki panopaon season of creation dasan ni Dewan Gereja-Gereja Sedunia atau DGD. Nunga di parade huriatta marhite Departemen Marturia partoding ni ulauni di bagasan sada buku panduan dot tata ibadah manang liturgi tuminggu ekologi manang pertangyangan marningot tiki panopaoni naboi mangurupi huriatta ganup patupahotsa sayang giat ma marhite minggu ekologi do tiki panopaonon lam tahan nguluhon tugas perturuan pinasahat ni tuhatta tuhita ima mamaritahon barita nauli tu saluhut na tinoppa marojahan tu Evangelium Markus 10 ayat 15 jala binadangion aportiaon ni HKBP minggu biddu 5 taringot tu tanggung jawab ni aportiaotta marodopon lingkungan hidup ido tong haputusan ni sinode budangta Oktober 2022 ima mangulahon haputusan ni rapot bulun ni Dewan Gereja-Gereja Sedunia di bulan Agustus 2022 di Jerman. Majuhon tuganup na porsia di Portibion patupahon nasana terbahen kita mangorui amohopop ni Portibion pakkorhon ni naginoaranna silimot ting nong masa siala ni pabahenan ni Dolma namanegai Portibion tongonima pinasahat lam di patau tuhatta mahita patupahon pajuwon na tuHKBP di partigyata na digohi ragam tatangap bulon di sadok Portibion asaboy pasidohot ita HKBP rak dohot akka dongatta dolma di Portibion madjagai hasiranganon terlumubi mangaramoti Portibi nasasadai inganatta mangulu asaboy taarop na diari-ari naroon builo pe mian di baga sadame atol mauni di Portibion dao sian akka mara bulun manang diguari global kestrop namano tai jala mangagotol mai di sude inganan di dudukna naing nang di sudutna mangihut mar sudut-sudut sabe mardongan tangyang Uria Kristen Batak Protestan tanda Eporis tembusan Sekretaris Jenderal HKBP Nabaduaon Kepala Departemen Koinonia HKBP ketiga Kepala Departemen Marturia HKBP Kaupaton Kepala Departemen Diakonia HKBP
Palimahon Biro Jemaat HKBP, Kaunopon Biro Ibadah Musik, Papituhon Bertinggal, Tongonima di Tatiting Sadarion, Horas. Tabegema ede pujian sian ama kantata gloria.
Maredde mahita sian buku ede nomor 214 ayat sada doho uduna. Laus tapapungu mapelean sada A, sada B, doho 2. Thank you.
ameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna amanginang. Adorang sohu pasahat barita nauli jamita di minggu tasadarion. Madok mauliate hita tu debata ala dinggaddo mardalan wisata rohani ni punguan amakan tata gloria. Jumat 15 sahat tu tanggal 10 walu Septemberon. Tu samosir. Tu HKBP si tao-tao. Sahak mata beni par si tao-tao tu hita. Nas rohana sida nak peto 25 kakak. Saya songon nama mereng aik niut tedo nasida di parroni punguan amakan tatau. Marseser izurna. Itu. Las ni rohana sida menyambut. Napa duahon las rohatta tapuji tu hatta ala denggam mardalan pagelaran budaya Batak. Tortor dohot drama musikal. Natapatupan hari Jumat tanggal 22. Sian mamuka rodi ujungna sonang soharibu-ribuan las rohani naro tu parpunguani mulang di pasu-pasu tu hatama panitia dohot sude parhalado ruas ni huriatta na mangaraduti pauli ulihon ulaoni. Adoksa dan hari di bagasan mingguon ulaon nabal gatong. Ulaon sa distrik. Conok do tu hitaon inganani di Hotel De Prima. Jonok ni Batu Ceper stasiun kereta apian. Ima pertanyaan untuk menggalang dana tu distrik 21 Banten sekaligus laho pasikopon akasidabu-dabuan ni distrik ta narikot tu pelunasan ni sopo marpikir HKBP na di DKI Jakarta. Ia mahita rotusi lumobi akan usaha udangan na siang ukap ni roha roma hita manupahi ulawi. Imajolo buah-buah tu hita kaman inang. Nuain tau duti mahata di debata jamita di minggu ta sadarion di minggu pasapulonopon dung Trinitatis. Topik di pasuang Jehovah hinadenggan ni ngulu ni jolmai. Nata surat di sada Musa di 2 ayat 15 rodi ayat 22. Solom madidok. Jadi nina debatama madok sinoak. Ruar mahosian parawi. Ho doho jolmam. Dohot aka anakmu. Doho jolmani anakmu. Rap dohoto. Paruar ma rap dohoto nasa binatang sian nasa namar daging. Akapidong doho pinahan doho nasa nama jirir ditanoi. Asa rodot nasida jala lan torop ditanoon. Jadi ruar masinoak rap dohot anakna. Dohot jolmana, dohot jolmani aka anaknai. Ruar masian parawi dohot sude binatang, sude kulok-kulok, dohot sude pidong, sude nama jil di tanaon masibuan macam nabi. Dungi di pajok sinoak ma sada langgatan di Jehovah. Jala dibuat sian nasa pinahan nagajing, dohot sian nasa pidong nagajing, bahen pelean situtungon, pelehonon na di langgatani. Jadi dung di anggo Jehovah uap na hutsusi, nina Jehovah ma di bagasan rohana. Dang be ulahakku manorui tanoon ala jolmai. Aina jakdo pikiran ni rohani jolma sian si ete-hetehonna.
jaladang be ulahaku mangaragehon nasa na mangulu songon nahubaheni. Oppe saleleng adong tanoon dang jari macohot saburon dohot gotilon aringali dohot arilas arilogo doho rodoniari arian doho borngin ido sahatna dukujaha turbukon iterringo maaw ikisikola minggu mangedehon edde taringot tu jol mana masuk tu paragwon orang baru halak Ingot tamu de peyak kamanginang edde sikola minggu tanah juru isi marningot o amang situasi regat ngalo to hoi pare de sida sada dua tolu anak ni sinoaki si Sem, si Ham, si Jape, ido warnai. Waludo nasi dari bagasa parawi. Tolu parmain nasada doi napai. Aido, jadi walu sudah. Na manunggu tiket detahyat do. Asa ko para minawalui na mahita. Dung aik na sumaru alai dan mago sian adam na parjuli ay sianido tong nang nawali amang inang kita napungu di son turpukon manosohon debata pasuang nolu ni jolma Tuhan memulihkan hidup kita, hidup keluarga, hidup gereja, hidup bangsa, bahkan segenap dunia ciptaan Tuhan beserta segala isinya. Jolma na mangingani tanoon memang lam tutorokna, lam mamopari, lam guk, alai laos mangihu dohot ng hajahaton. Bahkan hajahatoni lam mangibukbut, manang lam martiburak, humebat siang na mamuji debaba. Tanoon dang be inganan parmianan nama si asi-asian. Dang inganan pamuji-mujian tu debatabe. Alai nunga gabe inganan nama si rasipan. Dang be masih asi-asian. Tidak lagi tempat saling mengasihi, tetapi sudah menjadi saling menyakiti yang satu dengan yang lain. Somal nadui, molo dang denggan, dang adil, dang haposan na manguluhon, na mengelola, marpakor hodoi, mangapir doi, nang tunaditoruna. Songonido nakajol maon. Ala sohaposat bejol mai mengelola menata marmahani pature-turehon natinok pani debata do nang natinok pani debata manaon na porsu. Jolma na mangingani tanoon nunga masibuan rohanabi. Nunga masa na masiburaan, masilotongan, na masi pamatean, na marhaha maranggi, dang diboto be paho, dang diboto be norma-norma. Dia do nadengkan lomo ni rohani di batasi ulaon, dia si pasidingon. Gariada tahe, di parekkeli do debata, marhite panorirangna, molo ditaringot tutuhum. Di parekkeli do, nasa iboto itu sido konona naloak di inna. Tuakka panorirang. Jadi, dang mabiar na sida mangaleai debata, dang maila mangulahod dosa, alay sinoak dohot
istri peparana, hoddo setia keluargana, hoddo manguru di batahita ni hagiot ni portilion. Ido ubahena dipake de bata, sinoak gabe ula-ula ni de bata, jolma na jujur na setia tu de bata, di parhanalon de bata, lahu paturehon portilion naungguk hasusaan, naungguk dosai. Di pature parau na balga, tolu tingkat, ukuranna 200 hasta. Nakpe sosia tu pikiran ni roha, alai ala hasatiaonna tu debata, tangadok komen ni sida si sinoak. Dan diprotesi bana pasuruan di debata. Memang duduk do, suado ngai do petiki. Idong bahena di parek kelek na toro, dong gila do sinoakor. Masa di pature parau di pak ni dulu, suadong lau. Molo adok pesunge ubalga do parau na sia sungena. Jala boa pa urot tu si sonarong do pe porklip manang ekskavator manang alat berat pau catoni di tiki. Ido bahena adong may na mangaleseng imekel suping, adong may napalwak-lwakom. Tapi Nuh tetap melakukan tugas yang diberikan Tuhan dengan semangat. Ai porseya do ibana dinanidokni debata. Amang inang hamamasa ni aik nasumar liling na 150 hari. Manang padok majolo 5 bulan. Saliling ni ima ro udan gugu. Mga latak sude ujung di portilio. Dan adong besaotik duluk-duluk. Rasik masude nasa namang gulmit. Namangulu di atas ni tanong. Asing ni nabongot tu parau ni sinoaki. Dung marsik haruar manasida siap parawi. Sudena di bagasan parawi haruar sibuan pasangan nabi. Di bagasan kedamaian, di bagasan ulu-ulu, di bagasan lasniroha. Jadi satia donasida dia mapasanganna baima di parhanalong. Dan adong pangiburuon, dan adong egois. Alai naung diturpukon debata pasanganna masuk tu parawi ido na haruar sian parawi. Jadi sada sitiruot don poda do dihitak kamanginan apa yang kita miliki, suami atau istri atau harta apapun yang telah diberikan Tuhan, syukuri mai. Parhanalom mai. Puji matuhatta marhite nadong diho. Na paduahon duksaha nasida tu darat na parjolo di ulahon sinoak dohot poparanay pajok manang pajongjong langgatan pamuzion tu debatan. Madok mauliate tu debatan. Di pahogbar ma tu Matius 6 ayat 33 say jumulo ma luluy hamu harajaw ni debata dohot hati goranna dungile honon na matohamu akka oddeng. Lapatanna setelah mereka menikmati suasana hidup baru dung haruar siap kapali manak siap parawi mamuji debatado di halaku dan pitor lao na sida mat potso-potso dan lao na sida makan tusak tuson tapi beribadah dulu dan nama dok dan buhay ulah honon nai
tapi Noak memprioritaskan pemujian, mamuji di Bapa. Situ riodde, aha penamasa, ikon cumolo hita mamuji di Bapa di ngoluta. Namangihut, di Bapa marjaji di rohana. Alai di patubegi hoddo di turpuk taon. Naso ulahanna mangarasipon natin panay ala ni dosa ni jolma. Obat tu nauk tahapor siya kamanginang molo adong taberek tadda halibutongan itertaingok ma dang jadi bero manang dang pamasaon di batabe aik na sumat. Aha nama sikap ni di bahed di bata makokop jolma makokop portilion dang nagabe di patula manang di pasobu di bata jolmai lomo ni jolmai mangulahon khobar tu akahagiok nabe dah alai nau marga siani anggo halak na mangulahon nadengkan mangulahon lomo ni rohan di bata dihokop do. Ima mahiti anak na Yesus Kristus narotu portilion padua hok kita pardosa. Malua siang parhatubanon ni dosa diganut akana porsea. Jala taruli ihanguruan sugod. Jala dipaima dipaite di batado akan mangulahod dosa na sumanada Yesus Kristus depe jala porsea tutu hapai makite Yesus Kristus di hamubah di pertobatan saha roli ujung ni haroro ni debata di bagasan Kristus padu halihon tu portilion. Huria di tuhata na huhaolongi di bagasan goa di tuhata Yesus Kristus. Kapal manang parau saunari ima harajau ni debata. Dambe parau di sinoagi. Ise nasatia ido nabui masuk tu harajau ni debata. Tu parau ni harajau ni debata. Alaidang na manlapatan akamanginang dang hui behita marsaor dohot portilion. Bukan berarti kita tidak boleh bergaul dengan apa yang ada dalam dunia ini. Namun kita tampil beda dengan garam surgawi di tengah berbagai nilai di zaman digital ini. Mungkin gudang dujolma, jangan-jangan adok siap kita, siap keluarga tak. Molo burju ibana beribadah, burju masaur dohot debata, burju ibana markuria, adong maparekeli. Oy ma, halung magari jamini nalani burdunya matai, manang inatai. Manang bisa saja dari orang lain, atau dari situ apa? Inna. Bisa dipengaruhi, ditertawai kita. Alayak kamanginang, kita harus kuat mengalahkan ela-ela di portilion dengan muka senyum, kalam, unang rimat cita. Alai tok kita setia memuji di barang. Amanginang kita napumudi son, markuaso do de mata pasuak konggoluta kita mamakilala buhado parngoluta noai secara pribadi parngoluta antar suami istri parngoluta namar haha marangi muladong akka haha anggita namar khobar jabu namar sabutuha samarga namar sahuta namar sahuria, namar sabangso, sotung naung mariga do, retak, alai dang dope bula, dang dope ponggol,
alai nunga adong gejala ketidakharmonisan. Adorak soponggol manang bula, marhuaso do debata paswakon ngolutta naung mariga, paswakon namartodong naung sangasega, paswakon bangso na say makporang, na paswakon ekonomi na sanga ngali, tarlumubi ma ala nila masa COVID na salpo. Lehonon ni debatado udan dohok las nyari panakuhon haumat tabe lehonon na tiki saburon dohot gotilon. Adong do kuaso ni debata. Alani lehom mangulu. Lehom ma daging todim di pasuang debata tulomo ni rohana. Marhite nama parangehon hadaulaton marpangalahohon hasitongan hobar tulomo ni rohani debata. Pasuangon ni debata dong uluta sude akan naburju mangulahon hatana. Naburju setia mamuji debata. Mari kita bangun hidup kebersamaan. Buang rasa egoisme. Ditongani huriatta ikorap dohita mamorsan nadok ai ido dalan mangaraduti patik ni Kristus. Lau marujung nema tahunon 2027 tolping nama hita tu Natal. Alani akka manginang marsirupa hita marsi beta-betaan marsi urup-urupan laho patukon narikot ditongani huriatta. Asa unang marsidalia hita ikorap hita pajongjong pamujian tu debata ditongani huriat taong marhiti akka kegiatan-kegiatan lumubi di kegiatan najonok nama kegiatan puncak pesta gotilon dohot puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP. Dan holan mamuji debata sabik kita alai ikut dohot do marpabahenan. Tada na dohot kita laho pajongjong, paulihon, langgatan pamujion tu debata marhite pelayanan na adong di huriatta. Manang sadia godang pe nata adopi ragam ni akka parukilon, mari kita amangenang hidup rukun, hidup benar dan tak bercela, serta taat kepada perintah, kepada firman Tuhan. Suaksongoni nang di dongan nami, na di lantik sadarion, guru-guru sekolah minggu, walu halak, na mamelehon ngoluna, mamelehon dirina, mamelehon tikina, termasuk dohot si bahenonna. Laho mangajari yanak kota sekolah minggu, nasida manogihon akka yanak kotai anon asabongot tuparau harajau ni debata. Alani akka manginang talehor rohat tamanangyakon nasida. Dohot nama pardumuan khusus tu akka kegiatan-kegiatan di sekolah minggu unang lebah hita. Tertamahin na buhay bahinota morujuk pa akka kegiatan-kegiatan nasida. Ay sekolah minggu na manusu dopey. Tergantung dopey itu naturasna. Asa moladong kegiatan-kegiatan nasida niuluhon ni seksi sekolah minggu do guru sekolah minggu ikos sian naturasna dopey manabai na pinatupan di huria patukon akka kegiatan-kegiatan nasida. Asam wadon kegiatan sekolah minggu amanginang unang pitornita baholan akka kegiatan sekolah minggu. Hola dana tu sekolah minggu. Memang itulah budaya mereka. Kita laho patukon akan arikotu yanakotaido. Salah satu tujuan hidup kita asing na manuju tu Banua Gijang di Portilloon
hita do nama buan yana kotai tulomo ni rohani de bata dohot mangaradoti masa depan ni yana kotai di parbinotoan marhite sikola dohot di nguru spiritual partot dion marhite na mangajari sikola minggutta di hatani de bata margogo mahamu yana kornami amang inang guru sekolah minggu termasuk na dohot tuluhanak sian na mengikuti perlombaan bercerita di kegiatan tatahunon tuluhanak manasida na dohot menyusul pe na 10 tuluhanak naik jolo belga maju amang danakon asa dohot tami aidang adong marorot nina kaima alasan nasida je mono tung na ualupe nunga tung macai argahiak kamu diadopan ni huriat tahun dumobi diadopan di debata saya dipatau di pargogo itu hatama hamuna amanginan di pasuang tu hatama parngoluota partaonan manang musim na 7 bulanon memang musim kemarau terkenal do daerah DKI Jakarta dohot sekitarna udara nau buruk di Portibion anani logoniari na semarna roudan dohot alani mamake aka kendaraan na berlebihan termasuk pabrik-pabrik alani tabuan ditanyakta amanginang asa di pasuang tu hatta ay bengaruh do tu akka hagi pason tatanyak koma asa di paro de bata udan dituba hulan udan do nalaukan tata mangalap udan tu si nariari nasalpu hola sadari do di leon nariari selesai hola mulak kami terodo udan da nariari selesai itu itu ini malaukan tata tusan ronang ko pa sadari takilala doi ada itu koni terso ra sudah kita manginang mangidoho tu hatai asa dilehon ma ari udan pasuakon ari logoon parohon udan paremean marhite akka ulaut tabe pasuang bangsotta na tongon mengadopi tahun politik nuaingon ngamulai adong nama si bisan masih parwa-arwaan tabuah ditangyakta asa dame jala sonang tuhat taima marturasi di bagasan rohana sida asa dame laho mengadopi pesta demokrasi tahun 2024 nanang roh amin martangyang mahita Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, pasu-pasu may gabe bohal nami, ngulu nami. Asahot hami, satia, mangului paretam, manangihon atam, uhut mangulahon, sian haporseon nami, sian uduk dohot serep ni rohanami. Patugu rohanami makaporsiaiho unang murah hami tartait, tu ela-ela ni sibolis saya pakai mahuriamon ngolu nami gabe ula-ulam pasuakon akka nauli nadenggan saur tu hami be ditongani keluarga ditongani namarhaha maranggi marsahuta nang ditongani huriam ale Tuhan hutangnya kok kami sai pasu-pasu ma huriamon namet met rodi nama godang disude akka naung ulahok kami di ngulu siganupari nang kegiatan ditongani huriamon ni uluhon ni panitia tahun profesionalisme pasu-pasu masa luhutna adong dopesi eahan nami siulaon nami patuk magugu nami asat dengan mardalan akka kegiatan hupa ujuk kami di bagasan tahunon. Kutangyakon Tuhan ruas ni huriam
na met rodi na magodang asa hot satia tuho sai pasu-pasu mangulu na sidabe sonak so haribo-ribuan dau sian ela-ela ni portibion utang yakon nang bangso nami na tokin nari marpesta demokrasi sailehom madame dohot hasitongan turohana sidabe asa dihaporluhon hademahon hadameon ni bangso nami unang dipatujolo hagiot ni daging nasidabe suak songonima nang akka kegiatan-kegiatan di tonga-tonga ni distrik nami pasu-pasu Tuhan lumobi di tanggal 20 lalu Kamis mingguan saitu pahimah ramoti nang uluan ni huriam HKBP popue peurus naro madohoti ulaone hirpasi rohanami asaria hami rotusi lahomanupaki ulaone Tuhan purasi hami sian saluhut nasa dosa nami asa taluk hami habaorani akka paso-paso secara khusus utangnya kok kami lehon maudan Tuhami lumobi diluat namion Tuhan mamorno hitano na nito pami Tuhan asama parbuehon nadenggan akanauli mangalehon hahipason asa tubu denggan akka suas-suanan na di pekarangan ni bagas na bibe manang na di akka ladang na bibe asa gabe parohon hahipason udara na tiyo di tonga-tonga di parmoluon sigang pari posdoro hanami marhite huasom nagok halongangani patulusom mui ale Tuhan tangi homa panginoon nami nahusobahok kami di bagasan kuah ni anakmu Yesus Kristus. Amin. Marede mahita huut papungu pilihan tada holong ni rohatta tu situata nalang pensiun ima amang situa nama caha wartanakin tirai nama parpuli nasida macaha warta tiamate nasida mata pasahat di bagasan lasmi roha marede mahita. Thank you.
pelantikan guru sekolah minggu. Tapanade deta nomor 510 ayat sada huhut maredde Roma 7 guru-guru sekolah minggu nanaing si lantikon. Maredde berita. Hurian itu hata nahu haholongi nunga di jolota jongjong nagabe guru sekolah minggu ni huriata HKBP Tangerang Kota naolo mameleho dirina guguna pikiran dohotikina tapi kimajolo surat pengangkatan nasida gabe guru sekolah minggu ni jahahon ni amang sekretaris ni huriata. Surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Kota Tangerang Provinsi Banten. Membaca yang pertama, Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen kedua bab 1 pasal 5 tentang Dewan dan seksi-seksi di Jemaat. 2. Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen kedua bab 1 pasal 5 poin 2.3.a tentang syarat menjadi guru sekolah minggu di HKBP. Menimbang yang pertama, kebutuhan tenaga pengajar atau guru sekolah minggu untuk melayani sekolah minggu HKBP Tangerang Kota. 2. Tugas guru sekolah minggu sebagaimana dituangkan dalam Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen kedua bab 1 pasal 5 poin 2.3.b memperhatikan bahwa yang namanya tersebut di bawah ini dianggap memenuhi ketentuan dan kecakapan serta mampu melaksanakan tugas pengajaran atau pendidikan anak sekolah minggu. Menetapkan dan memutuskan. Yang pertama, Anna Margareta Uli Lumban Tobing. 2. Angel Yohana Sibarani. 3. Citra Marina Sihombing. 4. Dira Angelita Sinurat. 5. Kristina Magdalena Siahaan. 6. Rio Bayu Putri Napitupulu. 7. Rusliana Pasaribu. 8. Pesta Natalia Sinaga. Sebagai guru sekolah minggu di HKBP Tangerang Kota periode Oktober 2022 sampai dengan April 2026. Dengan ketentuan yang pertama, melaksanakan tugas-tugas guru sekolah minggu sebagaimana dituangkan dalam Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen kedua bab 1 pasal 5 poin 2.3.b. 2. Bertanggung jawab dan berkoordinasi dengan pengurus seksi sekolah minggu dan pimpinan jemaat melalui Dewan Koinonia. 3. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal dikeluarkan. 4. Jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tangerang 24 September 2023
Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, Pendeta Sabar M. Manulang SPD tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan yang pertama, Ketua Dewan Koinonia. 2. Ketua Badan Harian Seksi Sekolah Minggu. 3. Pertinggal. Nuaing mengatakas di bagi hamuinan surat pengangkatanmu gabe guru sekolah minggu. Au uluan ni kuliah HKBP Tangerang Kota. Marhite-hite goar ni debata ama anak dohotot di Porbadia hupabangki mahamu gabe guru sekolah minggu di HKBP Tangerang Kota. Resort Tangerang Kota on. Saya dipatau jala dipargugui di batama hamu mangulahon ulau muna nabi nasahat tuhamu sadarion asa masangap debata marhite-hite huriana. Amin. Tapuji matuhata marede mahita titiki marede porhat mahamu mulak tu bangku muna laos jongjong mahita saluhutna marede mahita. Hurian itu hata, saya di pasu-pasu de batama roha nang pikiramuna, laho majalo aek hanguluan, dohot hadameon nasian tuhatai. Saya di pasu-pasu de batama ngoluta gabe mual hanguluan, lao mapuan hasitongan dohot hadameon tu akadongata, nang saluhut natinopa, na di bagasan parukilon. Mardalam mahita, rapdohot dongatta saha porseaon, songon pamatang ni Kristus, pasahaton haulion nasiat debata, tu sadok portibion. Tatangyak kom mapiliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehomitu hami pilian nami tuho.
Sai jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseak kami peleanon, pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami nari banuagicang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaomu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banuagicang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago.